Cé gur titim go bheagán líon an locht féchan na telefísean ara, fós bein Super Bowl an chlár a bhó a bhí an na puncanna dhear. Ná gur has mé sa Coliseum in Los Angeles a tar an deir ghascóir bliana chuin, ní ró amphitheatr feicí riamhagam. Bhí nám sin, cluichí limpathe 1984, bhí an áit tóca le 3 scór bliain. Láithre bun, thug a chruch an chéadchean gailéhéidí tóga riamh isteach a muintin, ionas 2000 bliain rivision. Da má an camera ar an síl nuair a leag an timpar a Vespasian an chéad chlá ar Coliseum na Róimhe sa bhliain 72 AD, bhar fáilir fictar dé agus an líon ina láimhige. 8 mbliana dar gcéann, sisar a bheith le feiceil a grúba a Vic Titus agus é gearra ribín na hoscailte. Sclábhaithe agus príosannaí a bhór in an obair sa roimh deirtar. Bíad innealtóirí agus alíontóirí na himpreacht amháin a fuair luas sihir. Is sin héan gute as teampall na Ngiúda le linn an chéadchean go na 3 chuga idir dhéitsin agus na Rómánaí. Bhí an dollar mórchuachtach ar an síl go láidir, cé gur an spalla mór ar lecht na tarsaí nar a críochnaíú an obair Los Angeles beag na 2000 bliana na dhéisin. Fós beag an fí $1 million a chosna an obair, sim thuairach i Jeremy léniu ar áis ar cathú 350 milliún ar é a chóirú coppla bliana chuin.